Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Parau mātāmua, ʻia ora na maitaʻi faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī, te mau hoa atoʻa, tātou ʻo tei mātau i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, tē tae mai tātou i te mau poʻipoʻi atoʻa e tuatāpapa ai i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, ʻoutou, ʻo teie e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, e fāriʻi mai te hei o te aroha i niʻa iā ʻoutou pāʻatoʻa nei, nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou pāʻatoʻa ʻo teie e pārahi nei i Niʻa Mataʻi nei, e terā vāhi, terā vāhi, fāriʻi mai te aroha i teie nei fārereiraʻa tō tātou, nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou i roto i tā ʻoutou nei mau piha raveraʻa ʻohipa, fāriʻi mai te aroha. ʻOutou ʻo tei pārahi ra, e ʻo tē vai ra i roto i te mau fare maʻi, fāriʻi atoʻa mai tō mātou tāpaʻo aroha iā ʻoutou i teie nei poʻipoʻi nei. Nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou ʻo tei vai ra i tā tātou nei mau fare tāpeʻaraʻa, fāriʻi atoʻa mai i te tāpaʻo o te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī nei. E nō reira, e hou tātou e haʻamata atu ai, tē faʻatae nei tātou i te aroha i tō tātou taeaʻe Papi Willie, e poʻipoʻi, ʻia ora na. E tē aroha atoʻa nei tātou, tō tātou nei hoa haʻapaʻo pitopito, te taeaʻe Tihoti atoʻa, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, e nā reira atoʻa i tō tātou mau hoa rauti atoʻa o tā tātou nei pū, maori rā ʻo te reo o te tiʻaturiraʻa, i teie nei mahana nei. Nō reira, hou tātou e ʻōmua ai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua i teie nei poʻipoʻi, nā mua roa, e anihia tātou, e faʻaea mai tātou maʻa te mea e faʻaotihia te tahi pure, e haʻamata atu ai tātou. ʻOia, e tō mātou Atua maitaʻi, te raʻi ra e Iehova, faʻahou ā i teie nei mahana ʻāpī, i teie nei poʻipoʻi nei, hinaʻaro nei mātou, nā mua roa, i te haʻamāuruuru iā ʻoe, nō te fānaʻo ā o tā ʻoe i hōmai mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia heheu faʻahou i tā ʻoe ra parau, i roto i tā ʻoe parau e roaʻa ai mātou i te pūai, i roto i tā ʻoe ra parau e roaʻa ai mātou nei i te itoito, e nā ʻoe mātou e arataʻi mai, nā ʻoe mātou e tauturu mai i roto i teie nei taime ʻa faʻaineine ia mātou nō te taiʻoraʻa i tā ʻoe ra parau. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe ia rātou atoʻa ʻo teie e faʻaroʻo mai ra ia mātou i teie nei taime, ʻia nehenehe atoʻa ia rātou atoʻa ʻia fānaʻo mai i te mau maitaʻi nō ʻō mai iā ʻoe ra, e nā ʻoe rātou e tauturu atoʻa, nā ʻoe atoʻa rātou e haʻamaitaʻi mai. Nō reira, terā mai ia tā mātou pure, tō mātou Atua, i teie nei taime, e māuruuru nō te mau maitaʻi tā mātou e fāriʻi, e ani atu e mātou i teie nei mau maitaʻi atoʻa nei, i te iʻoa mana o Ietu Metia tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Maoti rā, te taeaʻe Papi Willie, ʻua ʻōmua mai nei tātou i te tahi tumu parau ʻāpī i teie nei ʻōmuaraʻa hepetoma. E tei roto tātou i te tahi tumu parau ʻāpī nō teie nei tuatāpiti nei o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa Tāpati. E tē hiti ra te parau tumu, maori rā, te mau tau o te ʻutuāfare. E i roto i teie nei tumu parau, e hiti pinepine te parau nō te oraraʻa ʻutuāfare, te faufaʻaraʻa o te taʻata, te tāne tōna pae, nā reira atoʻa te vahine, faufaʻaraʻa hoʻi o te mau tamariʻi, nā reira atoʻa te parau e nō hea mai tātou, te haereraʻa mai tātou i te taʻata nei, e ʻua hiʻo mai na tātou i te mahana nō anahi iho nei ra, i terā parau nō te poieteraʻa te Atua i te ao nei, e te mau ʻī atoʻa, e te mau maitaʻi atoʻa, e te mau puaʻa atoʻa, e nā reira atoʻa hoʻi tae roa mai i niʻa ia tātou te taʻata nei, e ʻua faʻaʻite mai te puta ra, te Tenete, te pene 1, te tāʻatoʻaraʻa o teie nei pene ia tātou ē, nō hea mai tātou, e mai te mea ra, e mea hāmanihia tātou e te Atua, mea poietehia tātou e te Atua, ʻia au te mau faʻahitihitiraʻa a te puta ra, a te Tenete i te pene mātāmua, pene 1. E ʻua tuatāpapa maitaʻi mai tātou i te reira tumu parau i te mahana nō ananahi iho nei ra. E tē nuʻu nei tātou, tē nuʻu marū noa ra tātou, e te mau hoa, i mua i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nei. E nō reira, nō teie nei poʻipoʻi, e haere tātou i roto i te mau taime o te oraraʻa. Teie te tahi tumu parau o tē tuʻuhia mai ra i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i mua ia tātou, e aha paʻi, e aha teie nei mau taime o te oraraʻa, ʻia au te tahi manaʻo, e faʻahitihia ra te tahi ʻaivānaʻa, mai roto mai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, mai te mea ra, mea hāmani maitaʻihia te mau mea e ora ra e te Atua, mai te mea ra tē vai ra te tahi, mai te mea, mea arataʻi maitaʻi rātou i te tahi mau ture tā te Atua i tuʻu i roto i te nātura, ʻia ruperupe tō rātou tupuraʻa, ʻia ruperupe tō rātou paʻariraʻa, fātata paʻi nehenehe roa tātou e parau mai te mea ra mai te huru e vāti, mai te huru e vāti paʻi tā te Atua i tuʻu i roto paʻi te faʻanahoraʻa te nātura, nō te tupuraʻa o te mau mea e ora nei, e ʻere te mea tupu noa mai mai terā, tē vai ra tōna mau faʻatureraʻa, tē vai ra tōna mau faʻanahoraʻa, mea pātūtū maitaʻi, e nō hea mai teie nei mau arataʻiraʻa, nō roto mai ia te mana poiete, maori rā, te Atua ia o te raʻi, ʻo tei hāmani mai ia tātou, ʻo tei hāmani te mau mea atoʻa e ora ra i niʻa iho i te tino o te fenua. I roto atoʻa o te reira manaʻo, e piti nau parau pūai o tē faʻahitihia ra, i roto atoʻa i teie nei paʻi tumu parau nō teie nei poʻipoʻi, ʻa tahi roa te parau ia nō te fānauraʻa, i muri mai, te parau atoʻa nō te poheraʻa. I roto pū nau ʻohipa e piti, nau ʻohipa e piti, maori rā te fānauraʻa i te tahi pae, e te poheraʻa i te tahi pae, e ārea ia vai ra i roto pū ia rāua, e te reira, e ʻere ia hōʻē huru, nehenehe e parau, e ʻere hōʻē huru tupuraʻa, te huru te taʻata, e te huru te raveraʻa, e orahia mai i taua taʻata ra, ʻaore rā taua tamariʻi ra, te taime ʻoia i fānauhia mai ai, e haere roa atu i tōna ra matahiti e ruhiruhiaraʻa. Teie nei rā, e ʻere atoʻa pauroa e tāpae atu i te ruhiruhiaraʻa, e ʻite mai tātou i ʻaruʻe, e te mau hoa, e tē vai ra te tahi pae, ʻaita e tāpae roa i te paʻariraʻa, e oti tā rātou nei hororaʻa, ʻua faʻaea i reira. Terā rā, vaiiho tātou, nā te parau a te Atua tātou e arataʻi mai, e tauturu mai ia tātou, ʻia māramarama paʻi tātou i teie nei tupuraʻa tō te taʻata, mai tōna fānauraʻahia, e haere roa mai i tōna paʻariraʻa. E nō reira, Papi Willie, mai te mea ra, tē ʻite ra paʻi tāua, i mua ia tāua i teie nei taime, hōʻē ʻīrava teie e pūpūhia mai ra i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e teie nei ʻīrava, tei roto ia i te puta Tohereta pene 3 ʻīrava 2. Nō reira, mai te peu Pīpīria tā tātou, faʻaitoito mai tātou i te rave mai te reira, e huri mai tātou i roto i te puta Tohereta, pene 3, ʻīrava 2. E faʻahaʻamanaʻo nō tātou, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i teie nei parau, tē nā ʻō ra paʻi, e taime tō te fānau, e taime tō te pohe, e taime tō te tanu, e taime tō te ʻiriti i tei tanuhia ra. Nō reira, Papi Willie, ʻua hiʻohiʻo riʻi mai na tāua i teie nei parau, i ananahi iho nei ra, nehenehe rā tāua e faʻahohonu riʻi atu ā te auraʻa paʻi o teie nei parau, e taime tō te fānau, e parau mau hoʻi teie, e tē nā ʻō ra paʻi i muri mai ē, te Tohereta ē, e taime tō te pohe. Papi Willie, tē ʻite ra tāua, terā riʻi te faʻanahoraʻa nō te oraraʻa, nā roto atu hoʻi tātou i te hōʻē taime e fānauhia mai tātou, mai te peu e ora tātou i te hōʻē roaraʻa taime matahiti, e tae te hōʻē taime, mai te mea ra, e tae mai atoʻa hoʻi te hora o te pohe. E aha te tahi manaʻo e te Papi Willie, i niʻa i te neheneheraʻa o teie nei parau, i roto i teie nei ʻīrava piti nei, Tohereta i te pene 3. ʻOia, parau riʻi mātāmua, ʻia ora na i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Tē taiʻo ra ʻoe i roto i teie manaʻo tā te pāpaʻi Tohereta e faʻaʻite ra i roto i te pene 3 e te ʻīrava 2, ā. Nā ʻō ra, e taime tō te fānau, e taime tō te pohe, e taime tō te tanu, e taime tō te ʻiriti tei tanuhia. ʻIa mai tātou i niʻa i te parau nō te fānau, e tae atu i te parau nō te poheraʻa, tei te huru ia o te oraraʻa o te taʻata, o tā rātou e ora ra. Te mea nei, te tahi pae, mai tā ʻoe e faʻahiti ra i nā ʻō nei, tē ʻāpī noa ra ā, ʻua tāpeʻa te pohe i te oraraʻa, ʻere? ʻĀreʻa te tahi pae ra, tae roa ia i niʻa i te faito ʻua taʻata paʻari mai, e ʻua tāpeʻa te pohe i te oraraʻa. ʻĀreʻa te tahi pae ra, haere roa ia i niʻa i te rūʻauraʻa. E? Teie nei, e rave tāua i te tahi hiʻoraʻa. I fānauhia mai, e tae atu i te 80 matahiti. I reira paʻi ia, te reira taʻata e faʻaruʻe mai ai. Teie nei, i roto i terā e 80 matahiti, e aha tā ʻoe ʻohipa i rave, e nehenehe ai te Atua ʻia māuruuru mai iā ʻoe? Terā te uiraʻa. E aha tā ʻoe ʻohipa i rave i roto i terā e 80 matahiti, i nehenehe ai te Atua ʻia tiʻaturi mai iā ʻoe i tō ʻoe oraraʻa, e ʻua peʻe ānei ʻoe i te Atua, ʻaore rā, ʻua haʻapaʻo noa ʻoe i tō ʻoe oraraʻa? E te maitaʻi tā ʻoe fānaʻo i roto i tō ʻoe oraraʻa. Te reira te uiraʻa o tei au ia tātou ʻia ui, i roto paʻi ia i teie parau ē, e fānau, e tae noa atu te taime e pohe ai, e tae mai hoʻi te pohe, ʻaita e faʻaʻārearea ra. E ʻere i te fānauraʻa te vāhi faʻahiahia, e ʻere i te poheraʻa. Tei te roaraʻa rā o te tau tā te Atua i hōroʻa iā ʻoe, e aha tā ʻoe e rave nō ʻoe i mua i te aro o te Atua? ʻOhipa tā ʻoe i rave. E, te ʻohipa tā ʻoe, te mea paʻi tā ʻoe māramarama ra, e nehenehe ai ʻoe ʻia haʻamau i te reira tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, te reira te mea faʻahiahia. Mai te peu ē ʻua haʻamau ʻoe i tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, i roto i terā e 80 matahiti, te taʻatoʻaraʻa, auē te faʻahiahia ē. ʻEre? Mai te peu rā hoʻi ē ʻua ora noa ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa, haʻapaʻo ʻoe i te navenaveraʻa o te mau mea o teie nei ao, e taʻa hoʻi ia tātou ē, ʻaita te Atua i roto i te reira oraraʻa. E te rahiraʻa ia o te taʻata i teie mahana. ʻAita te taʻata, parau roa i teie nūnaʻa māʻohi tō tāua. ʻAita te nūnaʻa māʻohi e haʻamau nei tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻua ʻite noa te nūnaʻa māʻohi ē, e Atua teie e vai nei, ʻeiaha rā nō te peʻeraʻa i taua Atua ra. Te peʻeraʻa rā i te mau mea o tē nehenehe e faʻaʻoaʻoa i te oraraʻa o te taʻata, ʻeiaha rā i niʻa i terā parau nō te ora mure ʻore tā teie Atua e faʻanaho ra nō te feiā o tē hinaʻaro iāna. E, nō reira i faʻahiahia ai teie parau i roto i te parau nō te fānauraʻa, e mai te peu ē i roto i te tau tā ʻoe e ora ra ʻua haʻapāpū ʻoe i tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nehenehe tātou e parau ē, ʻia tae i tō Ietu hoʻiraʻa mai, e tiʻa mai te reira mau taʻata. Noa atu ā ia te matahiti paʻari i orahia e ana, e ʻua hoʻi ʻoia i raro i te repo, e ʻia au paʻi ia i terā manaʻo tā Ioane e faʻahiti ra i roto i te Ioane i te pene 5, ā. ʻOia. Tē vai ra te taime e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo i tāna reo, e tiʻa mai niʻa te feiā atoʻa o tei mau na i te parau maitaʻi, e rave ia i te ora, e te feiā o tei mau na i te parau ʻino ra, e rave ia i te utuʻa pohe mure ʻore. Mea peʻapeʻa teie mau parau, nā hea rā, e au teie mau parau ʻia parauhia, ʻia nehenehe te taʻata o teie mahana ʻia ʻite i te faufaʻa rahi i tō ʻoe tāʻamuraʻa i niʻa iho i te Atua. Terā te tahi manaʻo. Māuruuru Papi Willie, ā, mai te mea ra te manaʻo paʻi ia tā ʻoe hinaʻaro e faʻaʻite mai ia tātou, nō reira terā ia manaʻo faʻaitoitoraʻa, ʻia tuʻu hoʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ā? E ai tātou ē. Terā te mea tā tātou e tāpeʻa mai i roto i teie nei mau parau e faʻaitoitoraʻa, ā? ʻOia, teie nei, tē hiti ra te tahi parau atoʻa, Papi Willie, i roto noa hoʻi i teie nei manaʻo nei tā tātou e tuatāpapa nei. I roto paʻi i terā Tenete i te pene 21, mai te peu e nehenehe tātou e hoʻi riʻi mai i te ʻōmuaraʻa o tā tātou Pīpīria, i roto i te puta Tenete, mātau maitaʻi tātou i teie nei puta, Tenete i te pene 21, tē tuʻuhia mai ra te tahi ʻīrava i mua ia tātou, e tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e hōʻē noa ʻīrava tā tātou e hiʻo mai, e taiʻo mai, terā ia ʻīrava, ʻīrava 8. Tenete, i te pene 21, ʻīrava 8. E tē hiti ra ʻō nei te parau nō te fānauraʻahia o Itaʻata. Teie nei paʻi ia tamaiti nā Aperahama rāua ʻo Hatara. E tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava nei, Tenete pene 21, te mau hoa, ʻīrava 8. Tupu atu ra te tamaiti i te rahi, e haʻamaʻirihia i te ū, e ʻua faʻatupu iho ra Aperahama i te hōʻē ʻōroʻa rahi ʻamuraʻa māʻa, i te mahana i maʻiri ai te ū ia Itaʻata. Tē ʻite ra paʻi tāua i teie nei paʻi ia, teie nei parau, e Papi Willie. Faʻahoʻiraʻa ia tāua i roto paʻi i te oraraʻa o teie nei, nehenehe parau, e ʻaito teie, e taʻata faʻahiahia teie i mua i te Atua, maoti tōna faʻaroʻo, teie paʻi taʻata ʻo Aperahama. E i te mea hoʻi i roto i tō rāua ruhiruhiaraʻa, parau mau roa, ʻAore hoʻi tō rāua tamariʻi e roaʻa, teie nei te taime rā i tō mai ai ʻo Hatara i teie nei nau tamariʻi, mai te mea rā, ʻua ʻatariʻi ʻōna atoʻa, i te mea, i roto paʻi i tōna matahiti paʻari, rohirohi ā, mai tā tātou hoʻi i ʻite, i te parau mau, e ʻite te tamariʻi e roaʻa, e i ʻō nei, ʻua nehenehe te Atua i te pāhono mai i terā paʻi, ʻia nehenehe paʻi rāua e fānau mai, e ʻia huaʻaihia ʻo Aperahama, e rave mai i ʻō nei i te parau nō Itaata. E mai te mea rā, e parau taʻa ʻē tō teie nei tamaiti Itaata, e tē ʻite ra tāua i roto i te ʻīrava 8 ē, mai te mea ʻua haʻamaʻirihia i te ū, e tē nā ʻō ra paʻi i muri mai e Papi Willie ē, ʻua faʻatupu iho ra Aperahama i te hōʻē ʻōroʻa rahi ʻamuraʻa māʻa i te mahana i maʻiri ai te ū ia Itaata. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo tā tāua i ʻite ra i ʻō nei i roto i teie nei ʻīrava iti, Papi Willie, e mea faufaʻa ʻia ʻitehia, ʻaore rā ʻia māramaramahia e tātou. Papi Willie. E, ʻia au paʻi i te manaʻo o te ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi e tupu atu ra te tamaiti i te rahi, e haʻamaʻirihia iho ra te ū, e ʻua faʻatupu iho ra Aperahama i te hōʻē ʻōroʻa rahi ʻamuraʻa māʻa i te mahana i maʻiri ai te ū o Itaata. ʻAore rā ia Itaata. E peu hoʻi teie o tei ravehia i roto i te anotau faufaʻa tahito. ʻEre? ʻIa tae na i te taime e faʻaruʻe ai te tamariʻi i te ū o te metua vahine. E ravehia te tahi ʻōroʻa nō te mea i roto i te reira vairaʻa, ʻaita atu ra i ʻōna faʻahou i roto i te nānaʻiraʻa o te tiʻaraʻa o te mau tamariʻi. Tei roto atu ra i ʻōna i te nānaʻiraʻa o te mau taʻata paʻari. ʻEre? E ʻia tae na i te reira faito matahiti, e nehenehe tātou e parau ē, i roto i te ārea hōʻē matahiti e te ʻāfa. Tamariʻi ā, e? Hōʻē matahiti e te ʻāfa, ʻua faʻaruʻe te tahi tamariʻi te ū, ʻaita ʻōna e ʻamu faʻahou i te ū. Tāna hinaʻaro e ʻamu, e ʻamu ʻōna i terā māʻa paʻari mai tā ʻoe e ʻamu ra. Tē faʻaruʻe ra ʻōna te mea, te ū, te haʻamata ra paʻi ia ʻōna e ʻamu te māʻa paʻari, nō te mea, ʻua haere atoʻa mai te niho, nehenehe e parau. E haere atoʻa mai te niho, nō te haʻamarūraʻa paʻi ia i te māʻa, ʻo tāna e ʻamu terā māʻa paʻari ā. Teie nei e haʻamau te auraʻa o te parau ē, tupu atu ra te tamaiti i te rahi, haʻamaʻiri atu ra te ū, e ʻua faʻatupu iho ra Aperahama i te hōʻē ʻōroʻa rahi ʻamuraʻa māʻa i te mahana i maʻiri ai te ū o Itaata. Terā ʻōroʻa ʻamuraʻa māʻa, e nā mua hia, nā mua roa i roto i te ʻutuāfare o te taʻata. Nō te mea ʻeiaha ia tātou e parau ē, ʻo te taʻata ʻĀti Iuta. Nō te mea e ʻere ʻo te taʻata ʻĀti Iuta i muri roa, ʻere? I roto i te anotau ia Aperahama, nehenehe hoʻi ra e parauhia ē, nō roto mai teie nūnaʻa ʻĀti Iuta ia Aperahama. Nō te mea, i roto i te reira vairaʻa, hōʻē terā tātuhaʻaraʻa e vai ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. Maoti rā, tē vai ra te taime, nā te ū, ʻeiaha atu ā te tahi mau māʻa taʻa ʻē atu, maoti rā ʻo te ū, ʻo te ū, tē nehenehe, nā mua roa i te hōroʻahia nā te tamariʻi fānau ʻāpī. Muri aʻe i te ū, nehenehe ai, haere mai te tahi mau māʻa riʻi paʻari, hōroʻa atoʻa mai ai te Atua i te taime nō te niho, te faʻatupuraʻa i te niho, ʻia nehenehe paʻi tō mau tamariʻi ʻia ʻamu. ʻIa tāmarū i tāna māʻa. Tāmarū i tāna māʻa. ʻA riro atu ai ʻoia ei taʻata i muri iho, e mea ʻāpī roa, ā? Nehenehe, mai tā ʻoe e parau aʻenei, e nehenehe, i roto i te ārea hōʻē matahiti, hōʻē matahiti e te ʻāfa, ʻua haʻamata te tahi tamariʻi i te ʻamu i te māʻa paʻari. E mai te reira ʻamuraʻa ʻōna i te māʻa paʻari, e tae noa atu i te tau e nehenehe ai ʻōna ʻia hau atu te mea o tāna e tuʻu i roto i tōna tino, mā te haʻamanaʻo rā ē, e ʻere paʻi ʻōna te Fatu iāna iho. Te Atua te Fatu iāna iho. I ʻōpere ai te Atua i teie mau tereraʻa i niʻa iho i te taʻata, te ū, haere mai ai te māʻa paʻari, e tuhaʻa terā, e tuhaʻa terā o te au ʻia manaʻonaʻohia, ʻaore rā, ʻia ʻitehia i roto i te oraraʻa o te taʻata. Nō te mea, e ʻite nehenehe, i roto i te oraraʻa o te hōʻē tamariʻi, terā fānauraʻahia mai, e faʻaʻamu atu ʻoe i te ʻuru e te taro e te hānai atu. E fifi, e fifi te tino, nō te mea, ʻaita e ineine atu nō te fāriʻi i te reira faito māʻa. E au hoʻi ia nā roto i te ū māʻa marū, nō te mea, ʻōpuaraʻa, ʻaore rā e faʻanahoraʻa te reira nō mai te Atua ra. ʻOia, māuruuru. Mai te mea rā, niuniu tā tātou, fāriʻi mai tātou i teie niuniu. Alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na faʻahou te ʻorometua. E, ʻia ora na te taeaʻe. E, ʻia ora. E, ʻia haʻamaitaʻihia tā tātou ʻīrava, ha? ʻOia. Te tahi manaʻo tāʻu e hinaʻaro i te hōroʻa atu i niʻa i terā manaʻo mātāmua tō ʻōrua. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nā reira ʻo e faʻatūʻati i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i niʻa iho i te manaʻo tei faʻahitihia e Toromona i tō Hereta, i te pene 3, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 8. E hau atu hoʻi ra, i niʻa iho i te faʻahitiraʻa a Tāvita i tō Taramo, ʻorometua, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo i te Taramo 71, mai te ʻīrava 6 tae atu i te ʻīrava 8, e muri mai te ʻīrava 9. Taramo 71. Mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 8, e muri mai te ʻīrava 9. Tē taiʻo nei tātou i teie nei parau, ā? Taramo 71, ʻīrava 6 tae atu i te 8, e muri mai te 9 atoʻa te reira, ā? Tē nā ʻō ra paʻi, i mauhia na vau e ʻoe mai te ʻōpū mai ā. E muri mai tē nā ʻō ra, e ʻo ʻoe tei rave mai iāʻu, mai roto mai i te ʻōpū o tāʻu metua vahine ra. E tāmau ā vau i te haʻamaitaʻi iā ʻoe. ʻĪrava 7, ʻua riro vau ei maereraʻa nā te taʻata atoʻa, ʻo tāʻu haʻapūraʻa ʻetaʻeta ra, e tāʻu haʻapūraʻa ʻetaʻeta ra ʻoe. ʻĪrava 8, ʻia ʻī hoʻi tāʻu vaha i te haʻamaitaʻi iā ʻoe, e te faʻahanahana iā ʻoe, ʻeiaha ʻia faʻaea. Terā te ʻīrava 8. E te ʻīrava 9? ʻĪrava 9, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e tāiva iāʻu i te ruhiruhiāraʻa ra, e ʻia paruparu vau ra, ʻeiaha e faʻaruʻe iāʻu. Ā, mea nehenehe teie parau. Teie nei, ʻorometua, i mua paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē hinaʻaro nei ʻo Toromona, ʻo Toromona, ʻo Tāvita. Tāvita. I te faʻaʻite ia tātou, e aha paʻi te mea e haʻapeʻapeʻa nei tātou i tō tātou upoʻo, ʻia paʻari tātou, ʻaore rā, ʻia ʻāpī tātou i mua i tō tātou Atua. E aha tā Tāvita hinaʻaro nei te faʻaʻite ia tātou, i mua i tō tātou haʻapaʻoraʻa ʻore. E ui ia tātou ʻia tītau te tahi pāruru nō ʻō mai te Atua ra. Nō te aha, i mua paʻi te faʻahitiraʻa a Toromona, i te Tohereta te pene 3, te ʻīrava 1 tae atu te ʻīrava 8. E te faʻahiti ra te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava nei, e tau tō te mau mea atoʻa. ʻOia. Teie nei, tau tō te mau mea atoʻa nō te aha? ʻUa ʻite maitaʻi tātou, mai te toparaʻa o Atamu rāua ʻo Eva i roto i te hara, e au te taʻata ʻia rave i te tahi taime parauhia paʻi e pause. I roto i tōna oraraʻa, nō te aha? Nō te mea, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻite ē, nō te mea ʻua topa tātou i roto i te hara. E ui ia tātou ʻia faʻaea i te tahi māʻa taime iti, nō te feruriraʻa ē, mea tano ānei te ʻohipa tāʻu i rave, ʻaore rā ʻaita. Teie nei, mai te peu ē ʻaita i tano, e aha ia te mea tā tātou e ʻite rave, haere ānei tātou i te Atua ra, ʻia nehenehe tātou ʻia pāruruhia, mai tā Toromona, tā Tāvita i faʻahiti, i roto i teie nau ʻīrava nei. Terā rā paʻi te tahi manaʻo tāʻu hinaʻaro ra i te tauturu ia tātou, i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te mea, ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa ei haʻapiʻiraʻa nehenehe roa, nō te mea, ʻua hōroʻa mai te ʻīrava 14, i te ʻīrava 15 nō teie nau hoa pene, i te rāveʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaturi i niʻa iho i tō tātou Atua. Terā te manaʻo mātāmua, ʻorometua, e māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai. E, māuruuru, māuruuru tō tātou taeaʻe Koro. Māuruuru, ā. Nō reira, tē ʻite ra hoʻi tāua, mea faufaʻa atoʻa hoʻi terā parau e haʻamanaʻo i te Atua, mai teie paʻi tā Tāvita e faʻahiti mai nei tātou i tāna mau 71. Nō reira, Papi Willie, nehenehe tāua e parau ē, mea taʻa maitaʻi tā te Atua e ʻohipa, te taime e fānauhia mai e te hōʻē ʻaiū fānau ʻāpī, e haere ʻōna i niʻa i te ū o te māmā, nō te riro e māʻa nāna, e haere roa hōʻē faito paʻari riʻi mai, fāura mai te niho o teie nei ʻaiū, tāpaʻo faʻaʻite te faʻaineine ra terā ʻaiū, e nehenehe ʻōna e haere marū iti noa, i te haere e ʻamu i te mau māʻa huru paʻari atu ā, i te ū tāna e mātau noa i te ʻamu mai, i te rave mai, mai niʻa mai tōna metua vahine, ā. E teie nei, Papi Willie, e haere anaʻe mai tāua i roto hoʻi teie nei paʻi taramo, tā te e faʻahiti mai nei ia tātou. E tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Tāvita te tahi atoʻa hoʻi manaʻo, i pīhaʻi iho noa terā ʻīrava 6, e tē tuʻu atoʻa mai ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i taua parau ra. Terā ia ʻīrava 5, i roto hoʻi, i roto i te Taramo 71, i terā ra ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo ʻoe hoʻi tōʻu manaʻoraʻa, e tōʻu Fatu, tōʻu tiʻaturiraʻa, e Iehova, mai tōʻu ʻāpīraʻa mai ā. Nehenehe tāua e parau ē, mai tōna hoʻi ʻāpīraʻa mai ā, ʻua faʻariro paʻi ʻo Tāvita i te Atua, mai te mea ra, ʻo tōna paʻi ia teie haʻapūraʻa, e ʻo tōna teie arataʻi. E ʻua riro ānei teie nei faʻahitiraʻa, Papi Willie, e faʻahitiraʻa ʻo tē nehenehe e faʻaitoito rahi i te taʻata i teie nei mahana, i te faʻahitiraʻa a te ʻīrava 5, te Taramo? ʻOia, tē riro nei te mau mea atoʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai, e faʻaitoitoraʻa i te taʻata, e faʻaferuriraʻa i te taʻata i te vāhi, ʻaore rā te tere tāna e tere ra i roto i tōna oraraʻa. Mai tā tāua i faʻaʻite i nā ʻō nei, ʻia fānau-anaʻe-hia mai te hōʻē tama. E ora ʻōna e tae atu i te 80raʻa o tōna matahiti. E aha paʻi tāna ʻohipa i rave i roto i terā e 80 matahiti tā te Atua i hōroʻa i tōna oraraʻa? Teie ia tā te Taramo 20, mea 71 e faʻaʻite ra. Tāvita, Tāvita. I roto i te pene 71, e te ʻīrava 5. Nā ʻō ra paʻi ē, ʻo ʻoe hoʻi tāʻu manaʻoraʻa, e tāʻu Fatu ē. ʻEre? Tāʻu tiʻaturiraʻa, e Iehova, mai tāʻu ā ʻāpīraʻa mai ā. Terā te tahi hiʻoraʻa nehenehe. E nō reira tāua i parau ai ē, fānau-anaʻe mai te hōʻē tamariʻi, e tae atu i te 80raʻa o tōna matahiti, i roto paʻi i terā ārea tōna oraraʻa. ʻUa paraparau ānei ʻōna i tōna ʻāʻau, ʻia nehenehe ʻōna ʻia parau atoʻa mai tā Tāvita i parau, mai tōʻu ā ʻāpīraʻa mai, tōʻu faʻaturaraʻa iā ʻoe te Atua, ʻaore rā tōʻu hereraʻa iā ʻoe te Atua e tae roa mai i teie taime. E uiraʻa terā ʻo tē ui ia tātou ʻia ui. E tei hea paʻi tātou te oraraʻa i teie mahana, ʻia faʻaauhia paʻi e te mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou. E mai te peu ē, e ora noa tātou mai tā tāua i faʻahiti i nā ʻō nei, e ora noa tātou i roto i te mau mea atoʻa e ʻitehia mai e tātou, e ʻaito tātou, ʻaore rā e aha atu, ʻaita ïa tōna e faufaʻa ra. ʻEre? Te hōroʻaraʻa mai te Atua i teie faʻanahoraʻa nō tātou i teie mahana nei, maoti rā ʻo te haʻapāpūraʻa ïa ia tātou ē, ʻeiaha tātou e haere i roto i te ʻēʻa o teie nei ao. Parau mau, e ora tātou i roto i teie nei ao, ʻeiaha rā tātou e rave i te peu o teie nei ao. ʻIa rave tāua i te peu o teie nei ao, e hopeʻaraʻa tō muri mai. E taua hopeʻaraʻa ra e arataʻi ia tātou i roto i te faʻautuʻaraʻa. ʻIa hinaʻaro anaʻe rā tātou e peʻe i te ʻēʻa o tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, e ora ia tātou i te oraraʻa e ʻaita e hopeʻaraʻa. Nā roto paʻi ïa i te hinaʻaroraʻa i te Atua, e tō te Atua atoʻa ïa hinaʻaro, ʻia nehenehe te taʻata tātaʻitahi ʻia peʻe i te Atua, ʻia au i te mea ʻo tā te Atua e tītau ra iāna ʻia peʻe. Tei paʻi ïa manaʻo i ʻō nei, e nā mua e tāua e haere mai ai i roto i te tahi ʻīrava ʻāpī faʻahou. Nā roto e taiʻo mai tāua atoʻa i teie taime, i roto paʻi i te Tohereta i te pene 3, e te ʻīrava 2 i te pae hopeʻa. Nā ʻō ra paʻi ē, e taime tō te tanu. E taime tō te ʻiriti tei tanuhia ra. ʻUa hōroʻa riʻi tāua i te tahi manaʻo i ananahi ra. Teie nei, ʻia au paʻi ïa i tā ʻoe parau ē, mai te peu e manaʻo ʻāpī, e tuʻu faʻahou ā paʻi ïa te tahi manaʻo ʻāpī i roto i teie manaʻo nei. Nehenehe faʻanavaʻi, ʻoia. E, nō te faʻanavaʻiraʻa, i roto i te parau nō te taime tō te tanu, e taime nō te ʻiriti tei tanuhia. Teie nei, e piti faʻanahoraʻa i ʻō nei. E piti manaʻo tē au ïa. Mai te mea ra, niuniu ïa tā tātou. Fāriʻi mai tāua Papi Willie teie nei niuniu, ā. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻorometua, ʻorometua Papi Willie. E, ʻia ora na, ʻia ora na tuahine. Māuruuru terā manaʻo i te haere mai ra, nā mua mai Mami Germaine. ʻOroʻa nō Mami Germaine Tiroal. Nā terā mea faʻaitoito ia tātou, tō tātou oraraʻa. Te parau ra Pauro te Torota i te pene 1, ʻīrava 10, e ʻīrava 12. ʻIa au tō ʻoutou haere e te Fatu i te mau mea e māuruuru ai ra. ʻIa tupu te mau ʻohipa maitaʻi ia ʻoutou, ʻia rahi hoʻi tō ʻoutou ʻite i te Atua. Mā te faʻaʻetaʻeta i te mau pūai atoʻa i tōna ra pūai mana. ʻIa rahi atu te faʻaʻoromaʻi e te haʻamāhūraʻa roa i te ʻino mā te ʻoaʻoa. E haʻamaitaʻi nei mātou i te Metua, ʻo tē fau mai ia tātou, ʻia au ia tātou te hōʻē tufaʻa i te ʻāiʻa o te feiā moʻa i te ao ra. Terā paʻi ia te mau manaʻo tā Pauro e hinaʻaro faʻaitoito ia tātou, e rā nei ʻorometua. ʻOia, ʻoia. ʻO te mea, ʻoia. Tō tātou oraraʻa, tātou teie mahana, e faʻaʻite nei tātou te parau mau, e tē faʻaʻite nei teie haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, turu tō tātou oraraʻa, e tō tātou mau ʻutuāfare, tātou oraraʻa i mua i te taʻata anaʻe atoʻa. E rave rahi mau haʻapiʻiraʻa hōroʻahia mai i roto i teie mau metua i roto i tāna parau, mai ia Tāvita, mai ia Taniera, mai ia Pauro terā mau mea. Mea nā ʻō rātou te tāpeʻa mau pāpū, mai tā Ietu parau ra, ʻa mau pāpū tō ʻoutou faʻaroʻo e tanu tō peʻaraʻa o te ora ai. Terā noa tō māua manaʻo iti, ʻorometua, māuruuru, ʻoropapa Viri, fāriʻi rā. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru, vahine māmī Sherman. Papi Willie? E, te parau ra tāua i roto i teie Tohereta i te pene 3 e te ʻīrava 2, ā? ʻOia. Nā ʻō ra paʻi ē, e taime tō te tanu, e taime hoʻi tō te ʻiriti tei tanuhia. E piti paʻi hiʻoraʻa i roto i teie parau nei. Taime tō te tanu, e taime tō te ʻiriti tei tanuhia, nehenehe ia tātou ʻia parau ē, ʻua tae anaʻe i te ruhiruhiaraʻa. ʻAore rā, ʻua tae anaʻe i te taime ʻoe e faʻaruʻe mai ai teie oraraʻa, ʻa hoʻi atu i raro i te repo o te fenua. Terā ia taua taime ra, tā te Pīpīria e parau ra, e taime tō te tanu. ʻAita rā te Pīpīria e hōroʻa mai i te matahiti e au ai ʻia tanuhia, ʻaore rā, e tae mai rā te reira taime, e au ai ia tātou ʻia hoʻi i raro i te repo o teie fenua, tīaʻi atu ai te mahana nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Terā ia tā te Pīpīria e parau ra, e taime tō te ʻiriti tei tanuhia. Te auraʻa e tātara mai tei tanuhia, terā rā, nā vai paʻi e tātara mai tei tanuhia? Nā te reo ia o te mau merahi moʻa, o te tae i tō Ietu hoʻiraʻa mai, terā ia tā tāua e taiʻo ihora i roto i te Ioane i te pene 5, ā? ʻOia. Tā paʻi e, tē fātata mai ra te hora e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo i tāna reo. Tāna reo, ʻoia, e tiʻa mai i niʻa te feiā atoʻa tei mau na i te parau maitaʻi, e tiʻa mai ia e rave i te ora. Rave i te ora. E te feiā atoʻa tei mau na i te parau ʻino ra, e tiʻa mai ia e rave i te pohe mure ʻore. Teie tātou te faʻanahoraʻa i te parau nō tō tātou oraraʻa, e te māramarama tā te Atua i hōroʻa i roto ia tātou. Mai te peu e faʻaea noa tātou mai terā. I reira tātou e faʻaroʻo ai i te mea tā mea i parau mai iāʻu. E aha atu ra paʻi ia te faufaʻaraʻa o teie puta i hōroʻahia mai ai ia tātou? ʻEre? ʻO te mea, mea faufaʻa rahi teie puta. Terā rā, te vāhi peʻapeʻa, ʻaita paʻi te taʻata māʻohi o teie tau, tāʻu e ʻite ra, e tiʻaturi faʻahou ra i roto i teie puta, e mea faʻahiahia. Nō te mea te reo teie o te Atua, i pāpaʻihia ai rāpae i teie puta ē, e parau nā te Atua. E, mai te peu e haʻafaufaʻa ʻore tātou i teie puta, ʻaore rā, e faʻariro noa paʻi tātou e ʻite aʻenei i te reira ʻohipa. Te tahi haʻapiʻiraʻa Pīpīria tāʻu i ʻō aʻe i roto i te raʻi ʻāfa i ʻō aʻe i uta aʻera. Tē vai nei teie Pīpīria i roto i te, nā hea e parau na teie taoʻa vitrine. E, tei niʻa i te tūruʻa te vairaʻa, ʻua ʻōpanihia te vitrine. E ʻere mai te reira tā te Atua e hinaʻaro. Ā, mai te mea ra, niuniu faʻahou tā tātou, Papi Willie, fāriʻi mai tāua te niuniu. Alo, ʻia ora na. E, ʻorometua, ʻoaʻoa teie. E, ʻia ora na. E, ia, e manaʻo tāʻu hinaʻaro i te hōroʻa atu. I roto paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e nā hea ra te ʻīrava i roto i te Tenete pene 8, ʻīrava 22. Tē faʻahiti nei teie ʻīrava ia tātou, te parau nō niʻa iho i te nahoraʻa o te ʻohipa tā te Atua e rave. ʻIa hōroʻahia mai paʻi teie nau ʻīrava, tē pāpaʻihia Toromona i te Tohereta pene 3, ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 8, e tumu ia. Teie nei, e nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai te Torinetia 1, pene 13, i te ʻīrava 33, tumu ra atu i ʻīrava. Torinetia 1. Tē maʻiri ra te ua. ʻĪrava 33. ʻŌmuaraʻa o te ʻīrava. Tē rave nei tātou tā tātou Pīpīria, te taiʻoraʻa mai i teie nei parau nei, ā. Torinetia, hiʻo mai tātou i teie nei parau. I roto i te puta Torinetia, pāpaʻihia te ʻāpōsetolo ʻo Pauro, ā. Torinetia 1, pene 13. Pene 13, māuruuru, e. 13 te ʻōmuaraʻa. E, pene 13, e aha te ʻīrava tā ʻoe i ani ra? 33. 33. Torinetia 1, e? Ia. E. Torinetia 1, pene 13, ʻīrava 33. Ia. Ei, ʻaita ʻīrava 33. 13 te hopeʻa. 13 paha. Mea, 14, pardon. E, 10. E, ʻaita tō 14, 13 te hopeʻa. 13. Torinetia 1. Oui. E. 1 Corinthiens 13. 1 Corinthiens 14, pardon. Ā, te reira rā. Ok, ok. Ok, 14, 14, te reira rā. ʻĪrava 33, ā? E ʻere hoʻi te Atua i te tumu nō te ʻānoʻi noa, nō te hau rā, mai te mau ʻētāretia feiā moʻa atoʻa ra. Teie taua ʻīrava. Teie nei, i roto i te ʻūmai, te ora tā tātou faʻanaho nei, mai te ʻōmuaraʻa mai tae mai te mahana. Tē vai nei te faʻanahoraʻa, il y a de l'ordre. Oui. Ere? Oui. Teie nei, te Atua, e Atua teie, e ʻaita e naneraʻa e vai nei roto. Teie nei, te uiraʻa ʻorometua ia tātou i teie poʻipoʻi nei, tē faʻafaufaʻa ra ānei tātou te faʻanahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia au paʻi te manaʻo tā Tohereta, tā Toromona i pāpaʻi, e tau tō mau mea atoʻa. Oui. ʻEre, ʻua riro paʻi teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, e faʻaferuriraʻa ia tātou, i niʻa iho paʻi te mau mea tā te Atua i hōroʻa mai. ʻUa riro teie mau mea ei tautururaʻa ia tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia hiʻo maitaʻi i te tahi ra vau tō ʻāvaehia. Hia roa. ʻAore rā, te haereehia. ʻOia. ʻEre? Terā paʻi te tahi manaʻo ʻorometua, nō te tautururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Ā, maitaʻi roa. Māuruuru, māuruuru teie nei ʻīrava, ā? Māuruuru teie nei ʻīrava. Nō reira, Papi Willie, tē ʻite ra tāua, e ʻere hoʻi te Atua, e te Atua ʻānoʻi noa, e Atua mea ʻāpapa maitaʻi te mau mea atoʻa, i roto paʻi i te parau nō te oraraʻa o te taʻata, māuruuru. Nō reira, Papi Willie, tē faʻaoti mai ra ʻoe i tō ʻoe manaʻo, i niʻa i terā manaʻo o te ʻīrava o tā ʻoe i tuʻu mai nei ʻaruʻera, Papi Willie. E, i roto paʻi i te parau tā tāua i taiʻo mai nei. I roto i te Ioane, i te pene 5, e te ʻīrava 25, ā? Nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻāmene, ʻāmene, ʻua parau atu vau ia ʻoutou, ʻua fātata i teie nei te hora e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa, e faʻaroʻo ai tei pohe i te reo o te Tamaiti a te taʻata e faʻaroʻo ra, e ora ia. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, terā ia tau roa tā te Atua i hōroʻa nō te taʻata. Teie nei, tano iho ā ia terā manaʻo tā te taeaʻe e niuniu mai nei, ʻia haʻamanaʻo paʻi tātou, i roto i te taime tā te Atua i hōroʻa ia tātou nō te oraraʻa, e ʻimi paʻi i te Atua. Tano ia terā manaʻo i roto i te Taramo i te pene 71, ā? Tā tāua i taiʻo mai nei nā ʻō nei. E mai tōʻu ʻāpīraʻa mai, tōʻu pāʻimiraʻa iā ʻoe, e faʻaea noa ia vau i roto i te reira tiʻaturiraʻa e tano atu i tōʻu hopeʻaraʻa. Manaʻo teie tā Tāvita i faʻahiti i mua i te aro o te Atua. Teie nei, ʻo te mea atoʻa ia, te reira tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia nā reira atoʻa tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Pāʻimi tātou i te Atua. E, parau maitaʻi te reira. Teie nei, ʻeiaha paʻi ia tātou e pāʻimi noa i te Atua, e faʻaruʻe atu ai i te Atua ʻōna anaʻe, haere mai ia tātou, taʻa ʻē aʻe i te Atua. ʻEre te reira tā te Atua e hinaʻaro. Tā te Atua e hinaʻaro, ʻia haere hōʻē tātou e te Atua i te mau mahana atoʻa, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa. Māuruuru Papi Willie, māuruuru maitaʻi, ē. Nuʻu marū noa ra tātou, te mau hoa i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, mea ana tae roa teie nei mau ʻīrava. E tē faʻahoʻihia ra ia tātou i niʻa i te parau nō teie nei taʻata, taʻata faʻaroʻo atoʻa teie i tōna ra anotau, ē, ʻo tā te Atua atoʻa i mātau maitaʻi, maori rā ʻo Aperahama. E teie te tahi parau faʻahitihia ra nō niʻa i teie nei taʻata nei, e taʻata faʻaroʻo teie, i roto i te puta Tenete, Papi Willie, i roto tātou i te puta Tenete, pene 15, e te ʻīrava 15. Huri mai tātou, tā tātou Pīpīria, i roto i te puta Tenete, pene 15, e te ʻīrava e 15 atoʻa. Teie te parau tā tātou e ʻite nei, te mau hoa, i roto i teie nei vāhi nei. Tē nā ʻō ra teie nei parau ē, taiʻo mai tātou i teie, Tenete, pene 15, ʻīrava 15, ē? Tē nā ʻō ra teie nei parau ē, e faʻaroʻo teie nei parau. Tē nā ʻō ra, e muri mai, e reva rā ʻoe i tō mau metua ra mā te hau, e tē nā ʻō ra, ʻia ruhiruhia roa ʻoe e tanuhia ai. E tāpiti nei tātou i te taiʻoraʻa i teie nei parau, tē nā ʻō ra paʻi, e reva rā ʻoe i tō mau metua ra mā te hau, ʻia ruhiruhia roa ʻoe e tanuhia ai. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i niʻa riʻi mai, tē nā ʻō ra paʻi, ʻāreʻa taua fenua e faʻaʻo ia rātou ra, nāʻu ia e faʻautuʻa atu, e a muri aʻera, e haere ʻē mai ia rātou mā te taoʻa rahi. E haere mai nei tāua i ʻō nei roto i teie nei parau, Papi Willie, tē hiti ra ia te parau nō teie nei hoʻi ia taʻata ʻo ʻAperahama, e nehenehe tāua e parau ē, mai te mea ra e parau ʻoaʻoa teie paʻi tā tātou i ʻite nei roto i teie nei ʻīrava, i niʻa roto paʻi terā parau ē, e reva rā ʻoe i tō mau metua ra mā te hau, ʻia ruhiruhia roa ʻoe e tanuhia ai. Te tahi manaʻo, Papi Willie, mai te mea te hinaʻaro paʻi o te Atua, ʻia ruhiruhia ʻoa tātou i tō tātou oraraʻa ʻia tae atu i te taime. E muri mai rā te reira, tē nā ʻō ra paʻi ia, e tae mai hoʻi ia te hora o te pohe, i roto ia terā parau ē, e tanuhia ai. Nō reira, ʻua nā reira atoʻa ia ʻo ʻAperahama, teie nei paʻi ia tāvini maitaʻi o te Atua, Papi Willie, i roto i te oraraʻa mai, i roto i te tahi ra paʻi mau tātararaʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, mai te mea ra, e revaraʻa ʻoaʻoa tō teie nei taʻata, nō te mea, ʻua reva ʻoia i roto i te hōʻē matahiti ruhiruhia mau ā, mai ia ʻAperahama. E aha tō tāua manaʻo i niʻa i teie nei mau ʻīrava iti, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie nei taʻata ia ʻAperahama? Papi Willie. E roto i te ʻīrava, mea nehenehe mai te ʻīrava, mea taʻa mai te parauraʻa tā te manaʻo o te ʻīrava e hōroʻa ra. E reva rā ʻoe. I hea? Nā ʻō ra i ʻō nei ē, i ō tō mau metua mā te hau. E aha ia te auraʻa o te parau ē, e reva rā ʻoe i ō tō mau metua ra mā te hau. Mā te hau. Tō ʻoe poheraʻa, e poheraʻa hau tō ʻoe. ʻEre, ʻaita tō ʻoe poheraʻa i riro mai te poheraʻa o te mau taʻata ʻētene ra. ʻAita tō ʻoe poheraʻa i riro mai te mau taʻata e ʻaita rātou e tiʻaturiraʻa. I roto i teie poheraʻa mai te peu ē, tē rave ra teie parau nei, te parau nō teie metua tāne o te faʻaroʻo ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi ʻo ʻAperahama. Nehenehe ia tātou ʻia parau ē, ʻua haʻamau ʻo ʻAperahama i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Noa atu ā ia te tītauraʻa tā ʻAperahama ʻia tamariʻihia ʻōna, e ʻaita i tamariʻihia i roto i te tau a mātau ai ʻoia i te Atua. ʻUa tae roa i niʻa i te tau, e ʻaita e tiʻaturiraʻa faʻahou tō te taʻata. ʻIa tae paʻi, e nō tāua, ia tāua i roto i te fāito matahiti i teie mahana. Mai te peu ē, e tamariʻihia tāua i roto i te 70raʻa e tō tiʻahapa o te matahiti, mea faʻahiahia te reira. Mea faʻahiahia. E teie, fāketa roa e 100 te matahiti, i fāriʻi ai ʻo ʻAperahama i te hōʻē tamariʻi. Teie nei, e ui paʻi ia tāua, mea nā niʻa i te pūai o ʻAperahama, ʻaore rā mea nā niʻa i terā parau fafau tā te Atua i parau fafau mai ia ʻAperahama ē, e tamariʻihia ʻoe. Mai te peu e tamariʻihia ʻoe, ʻua parau te Atua nā mua i teie ʻohipa a tae mai ai. E tō te Atua parauraʻa, ʻua tupu iho ā teie parau, nō te mea, ʻo te Atua tei parau. Teie nei, e riro tō ʻoe huaʻai mai te fetiʻa o te raʻi, mai te miti tātahi ra, mai te one i te pae tātahi. Teie nei, nāfea paʻi ʻoe e nehenehe ai ʻia haʻamau i tō ʻoe tiʻaturiraʻa, tē haere atu ra ʻoe i tō ʻoe paʻariraʻa, e tē oeoe noa ra te parau o tā ʻoe i faʻaroʻo nā ʻāfea matahiti nā mua, e ʻaita i tupu. Te Atua paʻi, te Atua o tei parau ia ʻAperahama. Nāfea? Eʻita te Atua e faʻatupu i te mea o tāna i parau? ʻOia. Faʻatupu te Atua i te mea ʻo tāna i parau, teie ïa tā te manaʻo e hōroʻa mai nei ia tātou. Teie nei, nā ʻō ra paʻi e, atu i te ʻīrava 15. E reva rā ʻoe i tō mau metua ra mā te hau, e ruhiruhia roa ʻoe, e tanuhia ai. Māuruuru, Papi Willie, mai te mea ra, niuniu tā tātou, fāriʻi mai tātou te niuniu. E, alo, ʻia ora na. ʻIa ora na, Pastor mā, te mahana ʻāpī, ā? E, ʻia ora na. ʻAita, mau manaʻo riʻi tauturu riʻi noa. E, ʻoia, ʻoia. I roto paʻi terā mau tau e, terā paʻi ïa, ʻo Iatopa. Ā, te haʻamataraʻa tā te Iatopa, te toparaʻahia ʻōna o ʻĪteraʻera. ʻOia, ʻoia. Haʻamanaʻo paʻi ʻo terā parau tā te Atua e parau ana i ʻĪteraʻera. Te vāhi tā ʻoe e haere, tei reira atoʻa vau. Mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe e rave, tei reira atoʻa vau. E ʻite ra ʻoe e faʻaruʻe ia ʻoe, tae roa atu i te mahana faʻahoʻi mai vau ia ʻoe i te ʻutuāfare nei. ʻAe, ʻoia. E? Nō reira paʻi nō tātou, ʻia hiʻo tātou te mau mahana, ia tātou paʻi. Te fānauraʻahia mai. Haere roa paʻi tā mau matahiti tā tātou e parau ra, teie paʻi tā tātou e parau e 80 ānei matahiti e reira paʻi, ā? Mea faʻahiahia, ʻaita. Nehenehe paʻi te taʻata i niʻa hoʻi i tōna ʻāpīraʻa ra. E peo nā te Atua i tuʻu mai. Nehenehe paʻi i roto i te faito 20 matahiti, e fāriu ʻōna i te Atua. ʻOia. ʻĀreʻa rā te tahi mau taʻata tā te Atua e māʻiti ra, nehenehe paʻi ʻōna tae atu i te faito 50 ānei, e 60 ānei. E reira te Atua faʻafāriu i te mau taʻata, nō te mea nāna iho ā paʻi i tuʻu mai. ʻOia. Ā? ʻOia. Te Atua hoʻi i terā taʻata, i terā tau, faʻafāriu mai ʻoia iāna. ʻO tae te hora. E reira paʻi te taʻata i ʻite ē, e ʻere paʻi nā ʻoe hoʻi i paʻi i te Atua. ʻUa ʻite te Atua mau ʻoe, ʻoe. ʻAita tō ʻoe faufaʻa i te ao, nāʻu rā ʻoe i faʻafāriu mai. ʻĀmene. E? ʻOia, ʻoia. ʻIa māramarama maitaʻi paʻi ïa te taʻata, e? Manaʻo faʻaitoitoraʻa te pastor mā. E, ʻoia. Maitaʻi roa, maitaʻi roa. Nehenehe tō paʻi e 70 matahiti hiʻo tātou i te taʻata, ā, e taʻata teie. ʻAita paʻi ʻevaneria i roto iāna. E hiti mau ē tātou i te hōʻē mahana, ʻei! ʻUa fāriu mai. E reira paʻi tātou nā vā, e ʻere te faʻafāriuraʻa mai e nāna iho. Nā terā parau tāna i parau ia ʻĪteraʻera, ia Iatopa, te vāhi tā ʻoe e haere ra. I reira atoʻa vau, ʻaita e faʻaruʻe ia ʻoe. Nō te mea nāʻu ʻoe i tuʻu mai i roto i te ao. E tāreni hoʻi tā te taʻata tātaʻitahi. Tā te Atua i vaiiho mai. Ā, nā tātou rā e faʻaitoito ā. ʻOia, ʻoia, nā tātou. E tiʻa nei tō manaʻo pastor mā, e faʻaitoito ā. Māuruuru. Māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru maitaʻi ā. Papi Willie, manaʻo nehenehe roa teie, e tauturu ra, e faʻaitoito ra ia tātou ā. Māuruuru teie nei manaʻo. Tano terā manaʻo. Papi Willie, tei roto ʻoe i teie nei taiʻoraʻa, e haere atu e tāvini i te tahi ā ʻīrava tā te haʻapiʻiraʻa e pūpū mai ra ia tāua. Tāvini i te ʻīrava ʻāpī. E, teie ʻīrava, tei niʻa hoʻi Papi Willie, e tūʻatiraʻa paʻi i niʻa i teie nei manaʻo, e ʻo tei hōroʻahia mai ra teie nei paʻi, teie nei taeaʻe, e? E, tē tūʻati ra hoʻi i niʻa i teie nei faʻahitiraʻa, i roto paʻi i teie nei pure a Mōte, e hiti ra i roto i te Taramo 90, Papi Willie, nō te mea tē tuʻu mai ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ia tātou nei, i teie nei parau, teie nei ʻīrava, i roto i te Taramo 90, hiʻo mai tātou i teie nei ʻīrava nehenehe roa, e te Taramo 90, e hiʻo mai tātou, e taiʻo riʻi mai rā tātou mai te ʻīrava 9, Papi Willie, e navaʻi mai te paʻi ia, haere mai te ʻīrava 10. Ā, mai te mea rā e niuniu ā tā tātou, fāriʻi mai tātou i te reira. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua Steven, e Willie, ā? E, ʻia ora. ʻIa ora na, tō maitaʻi Rea. Nō tō rua teito, nō mā ʻāparauraʻa tāna parau, ā? Māuruuru tō nō terā manaʻo, māuruuru tō te tō nō terā mau manaʻo tā te mau taeaʻe, tā tō Claude, ā, i vavau mai, e ana nei ra. Nō, e aha, ʻia haʻatano hoʻi ā, nehenehe tō rāua parau, haʻatano tō rāua parau a Papi Willie. Mea ʻāreʻa nā parau, haʻatano parau a te Atua. E haʻatano tātou, tō tātou mea, e haʻatetere tātou ia tātou, ā. Haʻatano rā i parau a te Atua, e haʻatetere tātou ia te Atua, ā. E, tāpeʻa e parau tā Willie tāʻu māramarama tā parau ra. E parau nei te Atua, e tupu. Ā, ʻua ʻite tātou teie terā ʻīrava, terā Psaume 33, verset 8 et 9, ā? Ā? Numéro terā ʻīrava 9, tāpeʻa, ā? Quand Dieu dit la chose, ā? ʻĀpē, ā? Ko ia ʻo e tā mea pē, e ʻia ora ʻo te iʻoa, e teie nei nā ʻoe ki tātou, e aha rā te mea, ā? Tāpeʻa, nō te haere ʻo terā ʻīrava ananahi ra, ā? Tāpeʻa, Dieu dit que la lumière soit. Terā tā parau, e parau nei te Atua, e tupu hoʻi, ā? Et la lumière fut, ā? Nō te aha, nā roto te Atua i huti tātou, nā parau nei. Tāpeʻa tāna parau ra, et la lumière soit. Dans Matthieu 3, Matthieu 3,16. Matthieu 3,16. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau ra, terā paʻi taime e pāpetitohia ʻo Ietu, ā? Hāmene te Vārua. E, te Vārua Maitaʻi. Terā paʻi, ā? Pau mai niʻa iā Ietu. Parce que te Atua paʻi te māramarama, ā? Il est la lumière, et dans Dieu, ʻaita e ténèbres, ā? Ā? Terā e haʻatano terā parau, ā? E haʻatano parau a te Atua, tā e uli parau. Parau nei te Atua hōʻē parau, e tupu hoʻi. Ā? Dans Psaume 33, verset 3 à 9. Oui. 33. Oui, oui. Ā? ʻUa ʻite roa terā ʻīrava, ā? Oui, tē taʻa ra, tē taʻa ra, tē taʻa ra, tē taʻa ra. Haʻapoto mai, haʻapoto mai. Teie nei, teie nei, e pape tāna ʻaroto ra ia nei. Teie nei, taime e haʻamanaʻo ʻo Tāvita tōna ʻāpī ra. ʻAita nei ʻōna haʻapiʻihia nā tōna metua, haʻamanaʻohia ʻōna. Mea taʻa ʻē te, mea tā terā Claude parau ra nō ʻAperahama, ā? Ā? ʻAita nō ʻAperahama, ʻua piʻi te Atua iā ʻAperahama, ā? Terā, ʻua faʻaroʻo mai ʻo ʻAperahama, nā roto i te piʻiraʻa a te Atua. Parau iā te Atua, haere ʻoe i ʻō. Ā? Teie nei, nō te ʻōʻotiraʻa atoʻa. E toru paʻi hōʻē parabole atoʻa nō terā parau ʻōʻotiraʻa, ā? Tāpeʻa, hōʻē semeur, haere ʻōna semer, ā? Tāpeʻa le moisson, c'est le monde. Ā? Et le moissonneur, terā ange ia, terā merahi, terā ia, terā ʻauro hinaʻaro ra parau, haere rātou, ā, ʻua ʻoti, terā mau feiā, nā parau nei, ceux qui font la justice, ā, mea ʻAperahama mā. ʻO te reira ʻōna parau e ao nō ʻōna, e haere ʻōna i tōna metua, ā. Nō te ʻohipa maitaʻi paʻi tāna roa ra, ʻia atu ʻohipa maitaʻi, ʻua faʻaroʻo ra ʻōna te parau tā te Atua i parau ra. Te reira noa. Ia, mea hipa te manaʻo, ʻaita rā hinaʻaro. E, māuruuru ra, māuruuru, mea maitaʻi, mea maitaʻi. E tae atu mātou e faʻaroʻo ra. E faʻaroʻo paʻi tā mātou mau manaʻo, e tāpūpū tā ʻauro mau manaʻo, ā? E tūtū tāna pipi, mā, parau. ʻAita e fifi. ʻAita e fifi. E, merci, māuruuru, ā? Papi Willie, ā? E, māuruuru, māuruuru, ā? Terā, Papi Willie, tē ʻōpani mai ra tāua i teie nei manaʻo, tā tāua, i roto i te mea. Ā, mai te mea ra, niuniu ia tā tātou, tāmata tāua e hiʻo, tei niʻa tāua terā ʻīrava Papi Willie, ā, teie paʻi tā ʻoe e hiʻo mai ra, e te fātata, ā, mai te mea ra fāriʻi mai ia tātou te tahi niuniu, ā, hou tātou e haere atu i niʻa i te ʻōpaniraʻa teie nei parau. Allô? ʻUa mea rahi te manaʻo tā tātou e haʻapiʻi tāpati, te parau ra paʻi hora nō Mami Jane terā i tō vaiti, te parau ra Torinetia 1 te pene, te pene 1 ʻīrava 30. Tē nā ʻō ra e teie nei, tei roto ʻoutou i te Mesia ra iā Ietu iāna, ʻo tei faʻarirohia e te Atua ei paʻari, ei parau tiʻa maitaʻi, ei ora nō tātou. Iā au tē pāpaʻihia ra ai ʻo te ʻoaʻoa ra, e ʻoaʻoa ʻoia i te Fatu. Faʻahiti-atoʻa-hia te parau nō Timoteo 2 pene 3, ʻīrava 14, 15. Tē nā ʻō ra, ʻia mau maitaʻi rā ʻoe i tā ʻoe haʻapiʻi ra, tē tuʻuhia atu iā ʻoe ra, ʻua ʻite hoʻi ʻoe i tō ʻoe ʻiteʻite iā ʻoe ra, e mai tō tamariʻiraʻa mai ia tō ʻoe ʻite i te parau moʻa i pāpaʻihia ra, ʻo te parau e paʻari ai tō ʻoe. Tē nā ʻō ra, e paʻari ai ʻoe, e tae noa atu i te ora i te faʻaroʻo ra. Nā te parau nā te Atua noa tātou i arataʻi i teie nei, ʻo ʻoe iho, ʻo Mami iho, ʻo Mami Shannon, nāna e faʻatiʻa tōna parau i mua i tō tātou Atua. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru ʻorometua, Papa Willie, fāriʻi mai. Māuruuru, māuruuru teie nei mau parau, Mami Sherman, Papi Willie. ʻOia, ʻoia. Tei roto tāua i teie nei taramoni Papi Willie, ā? Tē haere atu ra tātou i te mau miniti hopeʻa riʻi, ā? Tei roto tātou i teie nei taramo 90, ā, Papi Willie, ʻīrava 9 e te 10. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau, ʻua mau aʻenei tō mātou mau mahana i tō ʻoe ra riri. Tē nā ʻō ra i muri mai ē, ʻua pau tō mātou mau matahiti, mai te manaʻo ʻāʻau e peʻe ra. ʻĪrava 10. Tō mātou puʻe mahana i te oraraʻa nei, e 70 i te matahiti. E ʻia tae i te 80 i te matahiti, i te ʻetaʻeta, e riro rā taua ʻetaʻeta ra ei rohirohi, e ei taiāraʻa. Tē nā ʻō ra i muri mai ē, e ʻore hoʻi e māhia, motu ʻē atu ra, maʻue atu ra mātou. Papi Willie, tē ʻite ra paʻi ia tāua i ʻō nei ē, mai te mea ra, te puʻe mahana paʻi o te taʻata paʻi i te fenua nei, i teie nei paʻi mahana, tei niʻa hoʻi ia te faito Papi Willie, nehenehe tāua e parau e 70 matahiti. E nō te mau feiā, Itoito roa aʻe, e nehenehe rātou e taʻerohia i te faito ra, e 80 matahiti i te paʻari. Mea tano atoʻa hoʻi tā te Pīpīria faʻahitiraʻa i ʻō nei, i roto i teie nei ʻīrava 10. E ʻere ānei, Papi Willie? ʻOia, ʻia paʻi e moʻehia e tātou, mai te peu e tē haʻapāpū ra te puta Taramo ia tātou, nō niʻa i te oraraʻa o te taʻata. ʻEre? E manaʻo terā tā Tāvita e pāpaʻi ra i ʻō nei. I roto i te, e paʻi e nā Mōte te parau. Nā Mōte, pure nā Mōte, e? Pure nā Mōte i te Atua, ʻia hiʻo paʻi i te huru o te tupuraʻa o te taʻata. E tē nā ʻō ra ʻo Mōte i ʻō nei ē, ʻua 70 anaʻe te matahiti o te hōʻē taʻata. ʻUa riro paʻi ia taua 70 o te matahiti, e haere atu ai i mua, e paruparuraʻa, e ʻia tae anaʻe i te hōʻē taime, taua paruparuraʻa ra, rohirohi atu ai, e atu ai. E nā ʻō ra paʻi ē, ʻaore i māhia, motu ʻē atu ra. Motu ʻē atu ra. Te auraʻa, ʻaita atu ra e faʻanahoraʻa faʻahou e ʻitehia nō ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa i teie mahana, ʻua motu te oraraʻa parau nō te ora. Teie nei, e ui paʻi ia tāua i ʻō nei ē, e aha paʻi ia i muri aʻe i taua moturaʻa o taua ora ra? Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e maʻue ʻē atu ra mātou. I roto paʻi i te parau i roto i te ʻīrava 1, tē faʻaʻohipa nei te tahi mau faʻaroʻo i te parau i muri aʻe i tō te taʻata poheraʻa, e maʻue rātou i niʻa i te raʻi, nō te mea ʻua pāpaʻihia. ʻUa pāpaʻihia. Nō terā taʻo tei tuʻuhia i ʻō nei? E, nō terā paʻi taʻo i paʻi i ʻō nei ē, e maʻue ʻē atu ra mātou. Mea i roto i te hiʻoraʻa mau, e ʻere teie parau e maʻue ʻē atu ra, teie ia taʻata tei pohe tei maʻue ʻē atu i niʻa. E parau teie nō te poheraʻa. E parau teie nō te poheraʻa. E pohe te taʻata. E parau teie nō te poheraʻa. E ʻere te parau nō te tahi tiʻafaʻahouraʻa o teie taʻata e haere atu ai i te raʻi ra, e haere atu ā te mau ʻohipa e tupu, ʻere? E māramarama tātou i teie parau, ʻia au paʻi ia i teie manaʻo tā te pāpaʻi Taramo e parau ra, tō mātou puʻe mahana i te oraraʻa nei, e 70 ia i te matahiti, e ʻia tae i te 80 o te matahiti, i te ʻetaʻeta, e riro rā taua ʻetaʻeta ra ei rohirohiraʻa, e taiāraʻa, ʻaore hoʻi i māhia, motu ʻē atu ra, maʻue ʻē atu ra mātou. I roto i teie vairaʻa, e hoʻi mai ā vau i niʻa i terā parau ē, mai te peu paʻi e 70 matahiti, ʻaore rā e 80 matahiti tō tātou oraraʻa. E aha paʻi tā ʻoe i rave, i rave na, i roto i tō ʻoe oraraʻa, nō te ʻārueraʻa i te Atua i roto i terā rahiraʻa matahiti tā ʻoe i ora mai. E ʻere ia nō ʻoe i ora mai, e te Atua rā tei hōroʻa mai teie oraraʻa maoro nō ʻoe. Teie nei te uiraʻa, e aha paʻi tā ʻoe i rave nō te Atua, ʻia faʻaau ʻo ʻoe iā ʻoe iho i mua i te aro o te Atua. Terā paʻi ia te tahi manaʻo, ā? Manaʻo. Māuruuru maitaʻi, e, māuruuru maitaʻi Papi Willie, e. Teie nei, e hiʻo anaʻe ra tātou atoʻa i teie mahana Papi Willie, e, ʻia faʻaātea paʻi tāua, ʻia tārere tāua i mātaʻitaʻi mai e paʻi, e. Te puʻe mahana paʻi o te taʻata te fenua nei, e. E ʻere, mea manaʻonaʻo o te parau ʻia taeʻahia te faito 70 matahiti. Nō te mea, ʻua rahi atoʻa te taʻata i teie tau parau mau roa, tē vai ra paʻi te ʻati maʻi, tē vai ra te ʻati, mea rahi te mau ʻati fārereihia te taʻata, e ʻati purōmu ānei, i te mau parau e hiti maʻuta atoʻa tātou, mea ʻāpī roa, e ʻere ʻua reva, ʻaita paʻi e tae roa i te hōʻē faito parau tāua e ʻua paʻari hoʻi te taʻata, ʻua ʻī mai te oraraʻa, i te mau parau, te mea ʻāpī noa ia, ʻua oti, ʻua reva. E paʻi tā tāua e feruri e Papi Willie, e teie paʻi ārea matahiti i hōroʻahia mai paʻi te pea, te Taramo 90, mea tano maitaʻi atoʻa hoʻi te faʻaʻiteraʻahia mai ia tātou. Nō te mea, ʻua rau atoʻa te tumu e nehenehe tāua e parau ē, ʻua poto atoʻahia mai te puʻe mahana o te taʻata i teie tau. ʻIa faʻaau-anaʻe-hia paʻi te tau o te mau feiā, o te tau parau tāua i te tau tahito, te tau mātāmua ra. Mea ora maoro te taʻata, ʻia au paʻi te faʻahitihitiraʻa, te faʻatiʻaraʻa a te Pīpīria. Haere roa te tahi mau taʻata, haere roa i te 500 matahiti, mea ʻĀtamu mā. E 900. E 900 matahiti e hau atu, mea Metutera mā. 965. Haereraʻa mai tāua i te tau o Noa, haʻamataraʻa ia i te puʻe mahana o te taʻata, i te haere i raro. E poto noa atu ra, poto noa atu ra, i ʻō nei roto i te pure a Mōte, tē hiti ra te parau 70 matahiti, e nō te feiā ʻetaʻeta roa, 80 ia te matahiti, tā te Pīpīria paʻi ia e faʻaʻite ra, nō tō tātou oraraʻa i teie nei mahana. Teie nei rā Papi Willie, Tē faʻahiti tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, parau mau, ʻua nuʻu atoʻa hoʻi te māramarama i teie mahana, ʻua nuʻu atoʻa paʻi te ʻite i mua, mai te mea ʻua rahi atoʻa te taʻata paʻari i teie nei, i niʻa i te tino o te fenua nei, nō te mea, ʻua nuʻu atoʻa paʻi te parau nō te aupururaʻa, ʻaore rā, nō te parau nō te rapaʻau i te maʻi o te taʻata i teie nei mahana, ʻua haere atoʻa te māramarama i mua, nō reira, tē haere noa nei te mau taʻata i te oraraʻa i te mau matahiti paʻari, nehenehe hau roto te 70, te mau parau haere roa, 90, ʻaore rā, te mau feiā varavara, nehenehe parau, mea tē taʻahia ra te taʻata, haere roa i niʻa i te 100 matahiti, ā. Teie nei mahana, mai te mea rā, ʻua taʻahia tātou i niʻa i te faito, Papi Willie, 7 miria huiraʻatira, e taʻata e ora nei i niʻa i te tino o teie nei fenua, tō tātou i te ao nei, ā, i te ao nei, haʻapāpūhia ra. 7 miria, miria rahiraʻa taʻata, e parau mau tē vai atoʻa ra hoʻi te manaʻonaʻo i roto i te mau taʻata atoʻa, nō te parau ia, nō te māʻa, nō te faʻatāmāʻaraʻa i teie nei rahiraʻa huiraʻatira, e te rahi noa atu ra i te reira mau huiraʻatira e vai ra i niʻa i te tino o tō tātou nei ao. E reira te reira te tumu parau tumu, ā, te tumu parau tumu, tei niʻa hoʻi te parau nō te roaraʻa tō tātou puʻe mahana. Te mea tā tātou e tāpeʻa mai, ʻia au te manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa, māuruuru Papi Willie nō terā faʻaitoito tā ʻoe e ʻaruʻa iho nei ra. Te mea faufaʻa, e ʻere ia, mea faufaʻa te fānauraʻa. Ā? E ʻere rā te reira te mea e au paʻi ia tātou ʻia haʻafaufaʻa noa. Mea faufaʻa, mai tā ʻoe parau ra, terā ia mea vai ra i rotopū, terā ia ārea vai ra i rotopū te fānauraʻa e te poheraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ʻoe e ʻaruʻa iho nei ra Papi Willie, e aha paʻi tā ʻoe ʻohipa i rave na i roto i terā ārea taime. Mai te mahana ʻoe e fānauhia mai ai, haere roa te mahana ʻua taeʻahia ia ʻoe te ruhiruhiāraʻa, e muri mai, haere roa atu ai te taime, te Atua anaʻe te hora e reira e faʻaruʻe mai e Papi Willie, ā. Te reira atoʻa hoʻi ia te manaʻo faʻaitoito, e te mau hoa, tā teie nei haʻapiʻiraʻa nei hinaʻaro ra ʻia faʻatae mai ia tātou pāʻatoʻa nō te roaraʻa o teie nei mahana, e nō te mau mahana atoʻa e tīaʻi mai ra ia tātou nō ananahi, ē. Nō reira, ʻua tae tātou i te hora e faʻaoti ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nō reira, te mau hoa atoʻa, ʻoutou ʻo tē tāniuniu mai, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo noa mai ra i tā tātou nei faʻanahoraʻa, fāriʻi faʻahou mai i tō mātou tāpaʻo haʻamāuruuru ia ʻoutou, ā, haʻamāuruuru ia ʻoutou, ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai na i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua i teie nei mahana nei. Nō te mahana nō ananahi, e hiʻo mai ai ia tātou te tahi ia tumu parau ʻāpī, i roto noa hoʻi teie nei tuatāpaparaʻa, e te mau ʻohipa manaʻo ʻore hia, terā ia te tumu parau tā tātou e hiʻo mai nō te mahana nō ananahi, e nā te parau a te Atua faʻahou ia tātou e tauturu mai, e arataʻi mai nō te mahana nō ananahi, nō te mea, tē hiti ra te parau nō te tahi ʻaito nō te faʻaroʻo, ʻaito nō te faʻaroʻo mai, maori rā, e hiʻo mai tātou te ʻāʻamu nō Iopa, i roto ia i te mahana nō ananahi. Nō reira, e faʻaoti atoʻa ra ia tātou, e nā roto i te pure, e nā tō tātou Iehova, e Papi Willie, e faʻaoti mai te reira. Fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, e pārahi mai tātou, e te vāhi te reira tātou, ʻia maitaʻi tātou, e faʻaotihia tō tātou pure i teie nei, ʻia ora na. E nō mai tātou mā te Metia. Te Atua tō mātou Metua here. Nā roa mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe nō tō ʻoe maitaʻi tei vai ra i niʻa iho ia mātou. I roto i teie hōʻē hora tā māua i tere mai, nō te paraparauraʻa i te tahi vāhi nō roto mai i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻO tē nehenehe e riro ei tauturu e faʻaitoito ia mātou pāʻatoʻa, tae noa atu ia rātou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā ʻoe ra ʻāpiʻiraʻa. Nō reira e tō mātou Atua, ʻia vai ā mātou i raro aʻe i tā ʻoe arataʻiraʻa, e hope noa atu teie mahana. I roto i tō ʻoe iʻoa mana, e Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.